Allah sendiri, Allah muliakan para ulama. Lheueh Allah neubuka pintoe até hamba neuh, neuplè ileumèe lam até hamba nyan, neumuliakan oleh Allah apabila hamba nyan sudah mempunyai ilmu, ka alim. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Mulia pada Allah iman dan ilmu. Meunyoe meunan, Allah Sang Khalik Pencipta. Lheueh neubri ileumèe keu hamba neuh, neupeumulia lé Allah. Meunyoe meunan, Allah ka neupeumulia para ulama. Apa alasan? Peue alasan tanyoe nyang hina nyoe menghina orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tidak ada alasan. Apakah demi pangkat? Apakah demi jabatan? Apakah demi kekuasaan? Tidak ada alasan ulama dicaci, ulama dihina. Nyoe lôn mohon bak droeneuh. Lôn mohon bak droeneuh ureueng syiek Lut. Lôn mohon 10 jaroe ateueh ulèe. Sibrôk-brôk geutanyoe ureueng Aceh. Sijeuhet-jeuhet geutanyoe ureueng Aceh. Bèk neucaci teungku ureueng geupeumulia lé Allah. Bèk neucaci ureueng geupeumulia lé Rasulullah. Ulama, ureueng geupeumulia lé Allah. Ulama, ureueng mulia di sisi Rasulullah. Meunyoe meunan tanyoe nyang hina nyoe, hamba nyang hina nyoe, uroe nyoe hana taturi Allah, hana tatu'oh ibadah dan sebagainya, meunyoe kon beureukat ilmunya para ulama. Oleh karena nyan sigoe teuk lôn mohon, sibrôk-brôk tanyoe ureueng Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe ureueng Aceh, bèk tacaci ulama, bèk tahina para ulama. Nyoe bak malam berbahagia nyoe mak ayah lôn, sigohlom lôn peugah haba panjang lebar teuntang hikmah keulahiran Rasulullah, neucatat beuôk haba lôn tuan. Bèk neucatat bak keureutah teungku, nyoe catat bak keureutah gadôh hana lé singoh. Bulut keureutah hana lé. Neucatat bak HP pih heng HP singoh reuloh HP gadôh. Neucatat bak laptop pih meunan cit. Tapi pat sit neucatat ureueng syiek lôn, umat Muhammad nyang Allah muliakan. Lam hati sanubari geutanyoe babandum. Peue treuk nyang tacatat mak, na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah sayang dan cinta kepada para ulama. Bahkan mereka mencaci, menghina, memfitnah para ulama, yaitu orang-orang kafir laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI. Mereka sekali-kali tidak pernah cinta dan sayang kepada para ulama. Mereka mencaci para ulama. Nyoe beuneucatat lam hati sanubari neuh. Meunyoe meunan keusimpulan tanyoe cok, sifeuet mencaci, menghina para ulama, sifat-sifat orang kafir laknatullah. Bèk roh geutanyoe keunan, mak ayah yang berbahagia. Tateukeudi cit na lam kawan geutanyoe. Soe beurangkasoe keudeh? Apakah masyarakat biasa? Apakah orang berpangkat? Apakah pejabat? Apakah ureueng-ureueng hebat? Mencaci, menghina para ulama. Nyang lahé tanyoe bak mak teuh ureueng Islam, nyang lahé bak yah teuh Islam, nèk-nèk teuh Islam, taudép lam Islam uroe nyoe, tapi tabeunci ureueng nyang geumuliakan lé Allah. Nyan utak geutanyoe tanteut ngon utak PKI. Lôn ulang lhèe goe, tanteut utak geutanyoe ngon utak PKI. Sigoe teuk sunat kheun, sunat kheun sigoe teuk. Tanteut utak ngon utak PKI. Nyoe hana seunang Teungku Preh Yub teuh, tapeuteupat. Bèk meunan ureueng syiek lôn. Ureueng awai mak geupeugah seujarah lé nèk-nèk tanyoe. Bak geubela ulama lé ureueng Aceh jameun miet. Geuru darah mak geubela ulama. Rela takue putôh nyawöng gadôh bak geubela ulama, kareuna ulama waréh keuneubah para anbiya. Ulôn lagèe-lagèe lawét nyoe. Na neueu gamba-gamba ulama meutipèk bak jalan. Nyang kon heuet droe geuh mak. Ayah lôn, adoe-adoe lôn, kon heuet droe geuh. Hana heuet geuh ureueng nyan siat atra gobnyan jak tipèk gamba lagèe nyan. Tapi keuadaan nanggroe teungku. Keuadaan nanggroe teungoh meunoe ureueng syiek lôn. Bèk nyan beuôk masalah neucaci ulama teungku. Bèk neueu gamba ulama meutipèk ngon nyan neucaci ulama. Lôn mohon bak droeneuh. Lôn mohon bak droeneuh bansa lôn. Lôn mohon, bék neucaci ulama. Bék neuhina ulama. Lôn mohon siplôh jaroe teuh ulée bak droeneuh. Sibrôk-brôk that droeneuh. Bék neucaci-caci waréh Nabi, Teungku. Rayeuk that ulama. Meuribée geudidik murit, meureutoh ka woe gampông, peudong dayah, peudong balée beuet. Geupeurunoe agama keu ayah-ayah lam gampông nyang hana gét muphom agama lom. Geupeurunoe keu mak-mak nyang hana muphom agama. Aneuëk-aneuëk tanyoe turi Allah uroe nyoe teungoh ibadah. Beureukat didikan para ulama. Maka jih lôn mohon, bék neucaci ulama, bék neuhina-hina ulama. Han ikot neupeuduek ulama saboh sagoe, bék neuteunak. Bék neucaci, lôn mohon bak droeneuh. Bék neucaci-caci ulama. Meuhai that yum, Teungku. Pulo meulawét-lawét nyoe neungieng ulama-ulama tuha hana lé, Teungku. Sidroe sapat teuk sagai. Meunyoe alumni Labuhan Haji nyang langsong cok iéleumé bak Abuya Tu tinggai di Blang Bladek. Nyan pih ka leumah, Teungku. Meunan si Abu tanyoe di Keutapang inoe le sakét-sakét, Teungku. Meunyoe meunan lôn mohon bak droeneuh, keubeurkahan ulama luar biasa. Bék neucaci ulama, Teungku. Teungku, kadang-kadang na geusalah ulama. Ulama manusia biasa, kon malaikat, Teungku. Ulama manusia biasa, bukan nabi. Juga kadang-kadang gohlom trok tingkat aulia. Bék neucaci, bék neuhina, lôn mohon bak droeneuh. Sigoe teuk, lôn ulang-ulang, Teungku. Pakon, Teungku? Lôn weueh that seulaku aneuk Aceh, Teungku. Weueh, Teungku. Nyang lahé bak rahim-rahim mak nyang Islam saban lagée droeneuh. Saban lagée droeneuh. Adak meudé, bah kafé mantong nyang caci ulama. Karena kafé musoh tanyoe Islam, musoh agama. Tapi uroe nyoe, ureuëng-ureuëng Aceh sendiri nyang caci ulama. Oleh karena demikian, Mi, lôn ho lôn jak lôn peugah nyoe. Beurangkapat lôn jak lôn bela para ulama lewat mimbar dakwah. Soe nyang caci ulama, lôn caci balek, Teungku. Apapun resikonya, kon ikeue droeneuh mantong malam nyoe, apakah ikeue pejabat, beurangkasoe jeuet, tetap lôn bela ulama. Walau nyawa taruhan, bék caci-caci ulama. Bék neucaci-caci ulama, lôn mohon. Han ikot, silakan neujak aju droeneuh buet droeneuh, tapi bék neucaci ulama. Ya lôn mohon siplôh jaroe teuh ulée. Jadi, oleh karena demikian, mak sigoe teuk tameulakée doa bak Allah dengan keberkahan para alim ulama nyang na sidroe sapat teuk, beuneubri berkah iéleumé keupada geutanyoe babandum. Amin. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama nyang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe, pimpinan dayah, balai pengajian, majelis taklim, tameulakée doa bak Allah kepada para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe, pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim, beuseulalu Allah bri kesehatan kepada beliau, beuék geubimbéng tanyoe-tanyoe disinoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe beujeuet keuh aneuëk peumegang estafet agama, bansa dan nanggroe Aceh keu ukeue. Kemudian nyang lôn tuan muliakan kepada Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil ataupun yang mewakili, juga Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh adat, tokoh masyarakat, juga kepada ketua pemuda dan anggotanya nyang ka berkiprah uroe nyoe bekerja keras hingga neupeugét acara nyang begitu meriah lagée bak malam nyoe. Nyoe tamong lam surur, rasa seunang hati geupeugét peurayaan uroe lahé Nabi. Nyoe tamong lam surur, seunang hati. Karena tanyoe meunyoe seunang hati tapeugét hiasan macam-macam tapeugét, hana rasa hék teuh. Karena seunang hati, buet nyang brat tapeubuet hana hék mak meutuwah ayah lôn. Pemuda-pemuda disinoe nyang ka bekerja keras nyoe, nyang ka neuböh teunaga dan harta, tameulakée doa bak Allah. Pemuda-pemuda tanyoe disinoe dan masyarakat nyoe singoh beumeureumpok syafaat daripada Rasulullah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kemudian juga salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada para tulabah dan tawalib, aneuëk-aneuëk tanyoe nyang mantong teungoh mita iéleumé agama Allah, baik bak dayah nyang na disinoe bak geutanyoe maupun dayah-dayah palaén, dayah Keutapang, dan juga dayah Blang Bladé, dayah Paloh Gadeng, dayah Samalanga, dayah Kuta Krueng, dan dayah-dayah laén. Nyoe mandum-mandum tameudoá lé geutanyoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh jak mita iéleumé agama Allah uroe nyoe, beuneubi istiqamah até lé Allah, beumalém aneuëk nyoe, beuék geuhadapi tantangan dan rintangan di dayah. Kareuna pakon mak ayah lôn tameudoá tanyoe mandum masyarakat gampông keu aneuëk nyang teungoh meutok iéleumé agama Allah. Apabila aneuëk nyoe singoh malém neubri beureukat iéleumé lé Allah, maka aneuëk nyoe singoh manfaat keu umat. Watée woe u gampông kadang-kadang na teungku imum nyang ka awai neuwoe bak Allah, aneuëk tanyoe bisa menggantikan imum di gampông. Adakala abu imum syik awai neuwoe bak Allah, aneuëk geutanyoe bisa menggantikan abu imum syik nyang ka neuwoe bak Allah. Meunan cit pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim nyang ka awai neuwoe bak Allah, aneuëk-aneuëk tanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah uroe nyoe menjadi peumegang estafet agama keu ukeue nyang jeuet peubeuet aneuëk cucoe geutanyoe keu ukeue. Maka jih, doá geutanyoe beusama-sama tameulakée, walau nyan kon aneuëk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe dan aneuëk keumuen geutanyoe, tapi aneuëk gampông geutanyoe. Doá sabe-sabe bak tanyoe, beuneubi beureukat iéleumé beumalém, beuék geuhadapi tantangan rintangan, beujeuet keuh generasi penerus estafet agama keu ukeue. Nyoe bék yo-yo neukheun amin. Sabab tanyoe meuklik ék biasa bak amin. Hai lôn eu watée uroe, watée buleuen puasa. Watée buleuen puasa, peuet rakaat sigoe kon na baca doá tarawéh. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nyan kon inoe jaroe amin. Meudeh nyoe kon jaroe inoe teupha. Hai. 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 Nah, geutok-geutok jaroe. Amin. Amin. Pakon han? Amin beugöt. Nyan até seulang-seulang teuk lôn meudoá neukheun meunan. Kareuna pakon? Doá ramé-ramé mustajabah, Teungku. Dalam saboh hadis riwayat Hakim, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpon saboh keulompok manusia, maka seubahagian mereka berdoa, "Lôn mak meutuwah nyang meudoá lagée malam nyoe." Meunyoe uroe Jumat Teungku Imum, meunan cit seumayang meunasah Teungku Imum meudoá, makmum kheun, "Amin, perkenankan ya Allah, neuteurimong ya Allah," illa ajabahumullah, melainkan doá nyan geuteurimong lé Allah. Doá ramé-ramé mustajabah. Walau kadang-kadang na lam kawan Wahabi simpreue kan. Hanjeuet meudoá ramé-ramé hana geupeubuet lé Rasulullah. Alah, hai tak keu. Pakon hai tak keu lé geulanteue keudeh. Hanjeuet meudoá ramé-ramé hana geupeubuet lé Rasulullah. Ka, mak ayah ilôn tuan muliakan. Ya, jadi malam nyoe, ya, sigohlom dakwah panjang lebar tapeugah, tameulakée doá bak Allah. Walau lôn tuan kureueng sehat, tapi beuneubri sehat lé Allah. Dan juga walaupun lôn kureueng fit badan lôn tuan kureueng sehat, haba lôn tuan beusehat neubri lé Allah. Nyan iéleumé nyang lôn tuan bri malam nyoe. Walau iéleumé teubatas kareuna keumampuan lôn kureueng that, iéleumé dit that, tapi walau iéleumé bacut teuh nyang lôn tuan bri malam nyoe, jadilah ilmu barakah. Kiban ilmu barakah? Ilmu nyang seulalu jidorong geutanyoe untuk berbuat dan beramal. Nyan ilmu barakah geupeunan. Kiban, tateupeue seumbahyang limong wajéb tapeubuet, tateupeue Ramadhan puasa wajéb takeureujakan, tateupeue jak mita iéleumé nyang wajéb tajak tuntut, teupeue iéleumé tapeubuet barakah, ilmu barakah idorong geutanyoe untuk beramal berbuat. Keumudian na nyang saboh teuk ilmu hana barakah, dumpeue iteupeue, seumbahyang limong iteupeue tapi han item peubuet, puasa Ramadhan wajéb iteupeue han item keureujakan, jak mita iéleumé iteupeue fardhu ain, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin. Ka wajéb mita iéleumé keupada ureuëng inong agam, ureuëng inong muslim, inong dan agam, wajéb fardhu ain. Iteupeue mita iéleumé wajéb tapi han item tuntut, teupeue iéleumé han item peubuet hana barakah. Apabila iéleumé nyang tareumpok bak dakwah, iéleumé nyang tareumpok bak khutubah Jumat, iéleumé nyang tareumpok bak dabeuet, bak majelis taklim, iéleumé nyang tareumpok nyan apabila sudah menjadi ilmu barakah, maka iéleumé nyan kheueh nyang tukang buka pintoe kunci até nyang ka geukunci rapat oleh Allah. Apabila kunci até nyang ka geukunci rapat lé Allah, hana soe buka laén mak, adalah ilmu barakah. Apabila kunci pintoe hati ka teubuka deungon ilmu barakah, maka deuh ngon mata hulée geutanyoe, deuh ngon mata hati geutanyoe, nyang beunar itu beunar geutanyoe keureujakan, dan deuh nyang salah deungon mata hulée geutanyoe dan ngon mata hati geutanyoe, nyan salah tanyoe tinggalkan. Apabila ka deuh nyang beutôi nyan beutôi tapeubuet, dan ka deuh nyang salah nyan salah takeubah, nyan jaminan donya akhirat tanyoe bahagia. Walau hana harta, walau hana pangkat, walau hana jabatan dan kekuasaan. Kenapa? Karena udeb tanyoe selalu dalam ridha Allah Subhanahu wa Taala, berkat buka kunci pintoe hati oleh Allah. Maka jih tameulakée doa bak Allah mi. Iéleumé malam nyoe nyang lôn tuan bri, beujeuet peumbuka kunci hati nyang teututup rapat. Mudah-mudahan lheueh dakwah malam nyoe, Allah bri perubahan keupada geutanyoe. Nyang beu-o seumayang bék lé beu-o seumayang, nyang hana jak beuet beuna jak beuet, nyang pajoh hareuem bék lé pajoh hareuem, nyang memutuskan silaturahmi beugét keumbali ukhuwah persaudaraan di antara geutanyoe. Karena pakon? Ureuëng memutuskan silaturahim, dosa yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih tameulakée doa bak Allah. Bék jak mita gah mantong dakwah malam nyoe. Nyang meulagu dua droe bunoe. Si Cék sidroe, Husni sidroe, Teungku Husni. Ha, sigoe ngon ulôn tuan geujak bunoe dan sering meurumpok ngon ulôn tuan. Ka, nyan balon lom, payong lom, hana dumpu-dumpu putra lom. Oh, dumpu na pokok jih. Ka, nyan meunyoe memang lheueh dakwah malam nyoe, leubeh-leubeh panitia dakwah. Nyan panitia dakwah malam nyoe khusos gampông nyoe. Nyoe bék jeuet panitia dakwah ulok-ulok. Kiban panitia dakwah ulok-ulok, lheueh peuduek dakwah deungon meuriah malam nyoe, i panitia sagoe jih limong droe, sagoe jih limong droe, sagoe jih limong droe, gadoh ngon HP ngon game. Nyan panitia kureueng aja. Peugah haba lagée-lagée na malam nyoe. Na HP, nyoe na ureuëng telepon geucok, na SMS geubalah. Bék i panitia saboh pungo dum. Asai ka dakwah, ya eu teungku jiôh-jiôh, ka. Nyan bék na panitia malam nyoe. Adak gurée-gurée that malam nyoe keubah HP siat bék gadoh wing-wing nyan. Sang nyan Tuhan laju. Keubah HP siat. Ladôm nyang tuha pih. Ka hieng lé lagée rumpok inan. Nyoe keubah HP siat, barangkasoe jeuet. Masalah neukamera, kamera aju. Masalah droe, masalah neupeugah haba troh HP, neupeugah haba, neu-SMS neubalah aju. Jadi sang-sang nyan Tuhan. Meusiat hai neukeubah. 2 jeuem tadakwah malam nyoe. Tapeumulia ureuëng dakwah, barangkasoe dakwah keubeutulan lôn malam nyoe. Bék ulok-ulok panitia. Peugah haba lagée-lagée na nunggu. Teungku bék peugah haba barangkasoe hai bi seudeukah. Ka ibi, ibi, hai ibi, ibi keudeh. Kiban lôn kheun salah kheun, kiban lôn kheun. Ladôm na peundakwah, hai jeuet peugah keu panitia, ya ka hai bi seudeukah. Hai droe koh hana kupeugah aju ka hai bi tan keudeh. Ibi singoh. Oka, nyoe umi. Ha, ka mak ayah. Bahkan didikan-didikan lôn tuan meunan cit mi. Hai tanyoe kon hanjeuet. Hana göt. Ladôm tanyoe BBO dakwah ka patok seudeukah hana peuburusan pih. Nyoe hana seudeukah di noe han kujak. Ya butu, abu-abu nyang malém laén dum gak seumeubeuet saboh nyan. Di dilée ijok-ijok keudeh. Di rezeki ka meutuléh, tuah bagi-bagi rezeki meujumah-jumah. Meupantia ka muphom keurôi. Meunurot nyan. Nyoe ka. Ilôn lôn didik aneuk-aneuk lôn nyan, teumasok Teungku Syukrullah, Teungku Fadil dan padum-padum droe laén. Meunyoe lôn deungoe na patok-patok seudeukah jak bak dakwah, nan hana lé bak HP lôn. Meunan beutôi nunggu. Hai péng soe hana peureulée, adak meujeuet keu geutanyoe mandum. Beutôi-beutôi. Teuma ladôm kon nyan, han bék tapeugah lé nyan bab nyan dah, ho ka. Ha, ka, nyoe panitia jaga beugöt, beuh? Keubah HP siat, enteuk geumeu'en lom. Nah, nyan aneuk dara inoe na HP. Ha, neulhôh, neulhôh ju mi hana peue-peue droeneuh. Nah, lôn ngieng sigoe-goe nyak deuh muka bék deuh mieng sabe. Nah, ka. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi, di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, nyang geujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad nyang hana geujok keupada umat nyang laén, nyang mana lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang malam nyoe tapeugöt syukuran lé geutanyoe, Syukur ateueh lahé Nabi, tapeugét khanduri maulid, tapeugét itu peringatan maulid, tapeugét zikir maulid, dan talanjutkan terakhir malam nyoe dakwah maulid. Nyoe mandum nyang tanyoe peugét nyoe hana laén, mensyukuri nikmat lahé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon? Karena lahé Nabi nikmat nyang paling agung, hana leubeh agung di ateueh nyan. Soe peugah? Droe geupeugah Allah dalam Al-Quran. Kiban neupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan jeuet keu rahmat sekalian alam. Ban sigom donya jeuet rahmat, hai mak meutuwah. Kon geutanyoe manusia mantong, trok bak binatang nyang hana akai, hanjeuet tanyoe ilanya, hanjeuet tasakiti, menjadi rahmat. Leumo hanjeuet tasapok, kaméng hanjeuet tapok, bahkan binatang-binatang Allah nyang hana akai hanjeuet tailanya, hanjeuet tazalimi. Bit tazalimi binatang, nuraka ka ipreh até maté teuh. Maka jih, cok saboh hikmah kelahiran Rasulullah rahmatan lil alamin. Boh ka nyoe lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong. Nyoe bèk sulet bah. Ha. Hai, deungoe ju keunoe hana peue-peue. Ha. Boh ka nyoe ipuwoe eungkot lé lakoe neuh, eungkot. Ha. Peue eungkot rambeue saboh idéh. Ijak keudéh treun keudéh u barôh bunoe, geubloe eungkot rambeue saboh. Kok gèt rambeue mantong. Ka, barô mantong gohlom meukeunong éh pih ban woe laôt. Geupuwoe geujok bak droeneuh, geukheun lé lakoe neuh, "Ho teuma éh, nyoe eungkot nyoe tapanggang. Hawa lôn, lôn treun keudéh u keurukoh bunoe lôn bloe eungkot nyoe saboh. Hawa lôn ka trép ka tapanggang. Nyan bèk takoh, beulah kumuboh jeuet tapanggang. Ha, tapi meunyoe eungkot rambeue jeuet, bèk eungkot bagok, meunyoe bagok payah plah." Pakon? Takot salah boh indeuh. Idéh bak lôn na keujadian teungku. Sabab ureueng binéh laôt toh ék teungku meutuwah lam ngalu. Keulibong droe ju toh ék, tup, tup, tup ék. Jadi, isambot ju lé bagok rot yub. Jadi, na saboh uroe ék kreueh. Iôt lé bagok. Geupuwoe bagok u rumoh, han geubi plah pruet, boh-boh geuyue panggang. Ban tanjok ék ureueng lam pruet di. Trok bak kuneng meutah ka, Bu. Nah, jadi, nyan, geukheun lé lakoe panggang, ka jeuet geuteubiet ju lakoe, geupeuduek bak dapu, ikli that aneuk miet. Neuplueng keudéh bak ayôn, yön dakot rhot aneuk, ka lheueh rhot tiga ureueng keunong duek bak ayah. Sabab ayah beu hanjeuet salah tanyoe di rumoh, teutap keunong duek, tika meunan ayah, ayah inoe lé na inan hom. Biasa ayah palaén meunan teungku. Ka. Ban neujak bak dapu hai mak hai, ka hana lé eungkot. Ka abéh baplueng lé mi. Meuncit tan tinggai inan. Nyan lôn tanyong bak droeneuh. Neuteunak mi peue neukheun innalillah? Beujujur bèk sulet. Neuteunak mi, pakon meunan akai? Pane jeuet tateunak-teunak mi? Allah ka geupeugah tuwah bagi-bagi raseuki meujumba-jumba, raseuki kaméng hai peuleum babah rimong, raseuki ureueng hai peuleum babah buya. Ka meutuléh nyan raseuki jih. Untông mi ong mak meutuwah nyang deuh-deuh sagai pajoh. Sang meunyoe roh geutanyoe mi ong lam kulkas tapulik sang. Jadi hanjeuet beungéh-beungéh, innalillah. Tanyoe keu jeuet peureulèe meunoe ileumèe tauhid. Meumuwoe keupada hakikat keujadian. Oh, watèe nyan, "Ya Allah, memang hana raseuki kamoe, ya Allah, raseuki mi ong." Eh, beungéh ayah nyang teuh geuwoe. Ya ayah pih teuh geuwoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mak ka masak eungkot tabeuet ju keunoe that deuk lôn ka." "Ayah, ka joh lé mi eungkot hana meurumpok panggang ayah." "Pakon mak?" "Tuwoe lôn tôb ayah nanging, ban lôn jak bak sinyak, ka iklik, kai ban lôn gisa hana lé eungkot ka pajoh lé mi." "Bèk beungéh na ayah, hana lôn sengaja teuneuk." "Hana beungéh lôn mak, pane beungéh lôn teuma. Hai lôn puwoe lé panggang teuma ka tajok keu mi, kiban tapeugah raseuki jih." "Hana beungéh si ayah, meunyoe ayah gèt, ayah meuagama, tapi na ayah inan, ayah ma Abu Lahab akai." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tabeuet ju eungkot mak, eungkot panggang tapajoh bu." "Ayah, hai pajoh lé mi eungkot." "Hai! Nyoe su yah até beungéh kupeugah. Hai, kupuwoe eungkot kuyue panggang kan kuyue jok keu mi, hai inong pungo. Bak ma keu kon hana bèrèh. Roh ma mai, mai ka meuninggai." Lalu nyan bak sambông lom, "Bi kah inong bangai." Ilôn hai kupike eungkot bak kheun-kheun bangai keu peurumoh. Até tapareksa aneuk tujoh ka. Meunyoe bangai peue pasai tujoh boh ka na. Bèk teungku beungéh-beungéh keu peurumoh, hanjeuet. Hanjeuet tanyoe nyan. Hanjeuet beungéh-beungéh. Hék that ureueng inong i rumoh, geubeudôh éh beungoh suboh kadang-kadang nyang na seumbahyang na nyang tan-tan cit. Geupeuduek bu lakoe, geupeuduek bu aneuk, geuseumeurah, geurhah bajée lakoe, geurhah bajée aneuk, geusampoe abée. Cukup hék peurumoh rumoh. Kon nyoe umi, neuseuôt hai keuneuk bela droeneuh. Kok hék ureueng inong rumoh, lakoe bri peunghargaan keu ureueng inong, bék duek-duek ureueng inong barangkaho. Hék that ureueng inong, takot geupeugah lé ureueng inong ho na ayah. Nyoe lam minggu nyoe na ayah, nyoe pat aneuk tujoh ayah, nyoe pat dapu, neubangun keudroe neuh, neupeulaku keudroe neuh, seumeurah keudroe neuh, lôn keuneuk leha-leha keudroe ku. Meuninggai that ureueng agam hai, hai teujaga. Ha, sabab kon buet tanyoe nyan, maka jih saling menghargai. Nyan, bék pake-pake, bék ceuribri di antara geutanyoe. Leubeh-leubeh droeneuh mi, ho neuh mak, neukhadam lakoe beugét. Sabab le ureueng inong lewat nyoe, le ureueng inong ka pungo dumi. Ideh sagoe kamoe, na neuturi inong pungo. Meunyoe ngon lakoe gob cukup gét peugah haba. Oh, na teunak jak ka hi ngon lakoe gob. Ngon lakoe droe lagée brimob i rumoh. Nyan inong pungo nyan. Nyang meunyoe na lam kawan nyoe nyan, meuri leu-eu lé peuduek droe na. Jeuet, beugét ngon lakoe droe, teungoh lakoe gob nyang hana peureulée teupeu tanyoe bék tapeugah haba pih. Nyoe ngon lakoe gob kamoe, oh, teunak jak. Inong pungo. Meunan. Khadam lakoe beugét na deungon umi. Bukan nyoe lôn kalon malam nyoe cukup lagak-lagak bak dakwah. Kutari-tari, manoe na bunoe, boh beudak na, manyét-manyét mangat bée na boh. I rumoh ngon lakoe na lagée malam nyoe. Tacok. Meukeulutong-keulutong, meukeulutong-keulutong, ngadoh ngon bajée beukah geutik sidroe seupôt. Tacôm bée bajée, ngeja bée kompor saban bée dua. Bék meunan lheueh tamagun, tagantoe bajée-bajée, lheueh tamanom dua boh tima, bék neupreh ujeuen. Nyoe mi hai, kok seunang kamoe lakoe droeneuh tari rumoh, nyang teungoh ka jeuet, teuwoe lakoe beutari. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hai mak, tari that lagoe. Nyan, ho teunak jak? Ikeu lakoe, hai pane nak jak ka lôn preh droeneuh. Nyan peurumoh. Nyang teupeue nyang uroe nyoe ka jareueng neupeulaku lé droeneuh, padahai droeneuh mak meutuwah meunyoe neutem duek i rumoh neukhadam lakoe beugét mantong mak neuibadat-ibadat hana payah neujak saho. Asoe syeuruga droeneuh, istri salehah. Meutuléh bak pintoe syeuruga droeneuh ahli syeuruga. Tapi droeneuh hana gatueng-tueng syeuruga. Jaroe lakoe na neucôm. Nyoe bék sulet, bék sulet. Nyoe sulet kupupo kaca. Lakoe watée teubiet na neucôm jaroe lakoe, watée jak keureuja, watée woe na neucôm jaroe lakoe, bék sulet. Nyoe lôn peusumpah, na jaweueb tanyoe dum. Hai. Demi Allah Teungku, meunyoe sulet haba lôn maté kubék teurimong lé bumoe. Cikheun teuka meusumpah. Sa, dua, lhée, meusumpah. Han geujeuet, cit taneucôm. Nyan nyoe gohlom kawen hana pré com jameun. Até woe jak pajoh bakso, jak keunoe blang kulam, uroe jih sagoe nyang kawoe ka jaroe abang, ka com bak ming lah, alah, hai taeut keuh. Iji lheueh kawen tacom, nyan singoh mulai ju. Iron pih lakoe bék neukhém-khém, neujok aju jaroe. Neukhém trok luwa keudeh, teunyang lé goe, hai pakon ruméh that, peue ruméh Lailatul Qadar iroe keu uroe nyoe. 7 thon ka hantom com-com jaroe, keu nyoe barô com lom lé peurumoh ku. Com ibah bék beungéh-beungéh, hanjeuet paki-paki, na deungoe mi, hanjeuet paki-paki. Ladôm ka tuha taneungieng, aneuk tujoh, saboh saho ka kawen. Meutinggai meusaboh talé dua ateueh rumoh, ka tadeungoe ka pisah ranjang. I mami éh kamba keue, i pak nèk éh kamba likot lam tikoh deh. Tapareksa poh 2 mandua tan teungeut geuh. Bék-bék lagée nyan, hanjeuet. Geutanyoe hanjeuet paki-paki. Meunan silang gampông. Nyoe gampông geutanyoe jameun keu jameun ta-eu deungon meutuwah, mulai gampông di keucamatan sampai trok kabupaten, sampai trok propinsi, sampai-sampai ka ateueh. Biasa deungon meutuwah, nyan keuchik ngon teungku imum. Lagée asée ngon mi biasa ladôm. Nyan bék meunan geutanyoe. Teungku imum ngon keuchik bak-akor. Lheueh nyan duson ngon duson bak-akor lagée kompak malam nyoe ta-eu. Bék keuchik saboh rauh droe, teungku imum saboh rauh droe geuh. Meunyoe keuchik ngon teungku imum paké, duson ngon duson paké, tuha peuet hana gak lam gampông, kiamat donya han gak rakyat. Peue seungab that dum that. Jeuet meunan, nyoe bak piléh keuchik lé phon. Nyang bak piléh keuchik biasa inan ka masalah. Keuchik dua droe, sidroe keuchik A, sidroe keuchik, cok kaca ie saboh teuk, nyak kutong peugah keuchik. Ha, keuchik. Ha. Ha, sidroe keuchik na silang, sidroe hana. Nyoe keuchik dua droe, piléh keuchik gampông. Nyoe neusimak peugah haba lôn. Bèk peugah droe lagèe asèe droe seupôt. Peugah haba lagèe-lagèe na sabé-sabé Aceh teuh. Ka, nyoe keuchik, nyoe keuchik, piléh dua droe. Nyang meunang keuchik nyoe, bak na nyoe gobnyan. Ka. Nyang piléh keuchik nyoe 350. Nyang piléh keuchik nyoe 150. Teuntèe meunang nyoe keuchik nyoe keunan. Watèe lheueh lantik keuchik nyoe peugah pengumuman meunasah. Masyarakat lôn nyang na di gampông Blang Rambong. Blang Rambong? Blang Poroh, hai, peue Blang Rambong tu. Ka. Blang Poroh. Ka. Jak keunoe meunasah mandum na rapat maulid. Jiseuôt lé awak nyang hana piléh keuchik nyoe, nyang piléh keuchik nyoe nyang hana lewat. Sidroe ka han kujak meunasah. Pakon? Kon keuchik droe ku nyan. Nyan meunyoe na model nyang piléh keuchik nyoe hana lewat, ban lewat keuchik nyoe han taikot keuchik nyoe tapeugah kon keuchik tanyoe, nyan meuabulah hab akai teuh. Boh ka neupeugah nyan kon keuchik droe na, tema-tema bak soe neupeugah. Ah, watèe neupeugah NA kawen aneuk bak soe neupeugah, teken surat bak soe neuyue. Keuchik nyoe sit talewat. Bèk trok keunan bangai. Kiban cit, oh watèe ka teupiléh keuchik nyoe, walau tanyoe hana teupiléh, nyan berarti pilihan ureueng ramé. Walau tanyoe hana galak, nyan keuchik geutanyoe. Beumeunan akai. I keuchik pih meunan cit. Akai keuchik beugöt lom. Kiban beugöt lom, nyang piléh gobnyan 350, nyang hana piléh 150. Watèe lheueh gobnyan piléh keu keuchik, nyang piléh gobnyan pih rakyat gobnyan, nyang hana piléh gobnyan pih rakyat gobnyan. Beusaban. Nyan barô keuchik. Meunyoe keuchik, nyang piléh gobnyan sagai geupeureumeun, nyang hana piléh gobnyan hana geupeureumeun, nyan keuchik neutanom ilèe. Iban keuchik Teungku meutuah, meu-Yahudi akai geuh. Bèk meunan akai tanyoe. Masa sidroe peumimpin Teungku lagèe nyan akai teucre bre masyarakat? Bèk meunan. Buka, lôn tanyong baroesa bak droeneuh. Hai, geutanyoe teupiléh presiden nyoe kon politik. Teupiléh presiden baroesa, Jokowi teupiléh nyoe peue Prabowo? Ci jaweueb jujur. Soe meunang? Jokowi. Teuma nyoe meunang Jokowi peue takheun? Nyan kon presiden lôn, meunan takheun. Até jok péng neutueng. Neuôt. Nyan kon presiden kamoe nyan. Meunyoe kon presiden droeneuh, até jok péng neutulak, bèk neutueng. Ikèe han kutueng, kon presiden kèe nyan neutulak. Nyoe péng tueng, presiden kon presiden lôn. Tabrak-brak pungo ureueng. Ijih soe nyang ka lewat tapiléh, nyan taikot. Meunan cit keubijakan-keubijakan keuchik nyang gèt. Ha, geutanyoe lagèe keuneubah indatu teuh. Lôn teuingat that Teungku, ata geupeugah lé Abu Tu. Di mana peugah lé Abu Tu? Keuneubah indatu tanyoe Teungku. Lam gampông na keuchik na teungku imum. Bidang peumeurintahan keuchik dikeue, imum peundampéng. Bidang keuagamaan, teungku imum ikeue, keuchik peundampéng. Ureueng nyoe dua lagèe lakoe binoe, han jipakè-pakè. Han jipakè-pakè keuchik ngon teungku imum. Bèk jinoe gara-gara BLT ka meuyeuh ka meukab. Asai meunyangkot ngon phon ka meuyeuh. Nyan keu meuri, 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 seungab na, ya. Jeuet meunan.